Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Dimans le 19 Avril. Nou demar sa bilten avek bann gran tit. Lakantite ka pozitiv COVID-19 dan pei i reste 11 avek senk ladan ki'n geri e zot dan sant karantenn Beau Vallon anba lobzervasyon. Apartir Lendi, etidyan lekol pou kapab swiv leson lo televizyon e fasilite ki Minister Ledikasyon pe met a zot dispozisyon pour permet zot kontinyen aprann zot leson dan sa peryod konfinnman. Fon pansyon in anons nouvo mezir peyman pour soulaz bann biznes dan sekter prive. Dan lemonn, in annan en logmantasyon dan lakantite ka lanmor ek lenfeksyon koze par viris COVID-19. Nou al lo bann detay aprezan. Lakantite ka pozitiv COVID-19 dan pei i reste 11, avek senk ladan ki'n geri e zot dan sant karantenn Beau Vallon anba lobzervasyon. Sa sis ka ki ankor aktiv pe resevwar tretman dan sant izolasyon kot lopital Lafanmir Perseverance. Zot pou ganny teste ankor demen. Sif lakantite pasyan ki dan karantenn in bese. I annan zis 15 dimoun ki ankor dan karantenn dan bann sant kot lotel Berjaya Beau Vallon e set kot baz gard lakot Lil Perseverance. Apartir Lendi, savedir demen, Minister Ledikasyon pou konmans pas bann leson lo televizyon pour permet etidyan kontinyen swiv zot progranm skoler, menm si zot kot lakour pandan sa peryod COVID-19 kot bann lekol i fermen. Sa progranm in ganny fer par bann ansenyan Mahé e osi Praslin. Minister Ledikasyon pe ankouraz tou etidyan pour swiv sa bann progranm. Minister Ledikasyon in antre dan dezyenm faz donn etidyan leson a distans pandan sa peryod COVID-19. Nou a rapel ki de trwa semenn pase, ansenyan ti distribye leson online pour zanfan. Apartir Lendi, 9 er bomaten, lo SBC 3, bann ansenyan pou prezant leson lo televizyon. Sa pou konmans avek leson Angle, progranm lektir, swivi par matematik, linear equation pour nivo S3. An tou, 10 ansenyan Mahé e set ansenyan Praslin in pran par dan sa progranm ki pou pase Lendi ziska Vandredi. Piblik pou ganny enformen bann diferan size ki pou lo progranm atraver lanons lo medya e osi sit web Minister Ledikasyon. Sekreter Prensipal pour Ledikasyon, Dokter Odile de Commarmond, i dir ki zot annan plan pas de leson par zour. Bann progranm pou dapre nivo etidyan e progranm skoler. I annan pour primer, i annan pour segonder. Pour lemoman, i annan plis segonder, me nou pe fer ankor lezot. Savedir sa premye la, i pour semenn prosenn. Apre, nou ava regarde, nou ava met lezot schedule pour larestan semenn. Sa teacher i debout, i eksplike, i annan dan bann leson ki annan bann pti video, ki annan bann lezot aktivite ki i donnen pour bann zanfan fer dan lakour. E nou'n sey varye nou leson, nou'n sey, parey pour segonder, nou'n pran bokou bann topik ki nou konnen bann zanfan i ganny difikilte avek. E nou'n pran depi S1 ziska S5. E pour primer, pour lemoman nou napa ase leson primer, me selman nou pe met ankor leson primer. Leson primer osi, nou'n target bokou matematik avek lasyans. Apre, en pti pe lo langaz, sirtou pour pti zanfan. Avek tou sa leson ki etidyan pe gannyen, PS de Commarmond i enform paran ki ansenyan pe fer leneseser pour koriz leson. I annan lekol ki'n deza angaze pour ganny sa, pour donn sa feedback, me pa tou, pa tou. Me par kont, nou ki nou pe fer, nou pe fer provizyon pour bann ansenyan koriz bann leson ki bann zanfan pe fer dan lakour. En fason ki zot bann paran i ava, bann zanfan i ganny feedback, bann paran i a ganny feedback lo tou sa bann leson ki zot pe fer dan lakour. Bokou teachers in kree bann WhatsApp group kot zot pe kontinyen donn zanfan leson atraver WhatsApp. Savedir nou annan bann teachers ki pe vreman an kontak avek zot bann etidyan, ki annan sa leker pour zot bann etidyan, ki fer sir ki zot bann etidyan pa perdi bokou. Sa i fer nou kontan e pour sa nou remersi sa bann ansenyan e nou remersi osi paran ki pe donn sa sipor dan lakour, akoz si ou war bann zanfan pe travay, pe fini leson, savedir i annan gidans dan lakour ki pe fer sir ki sa bann zanfan i fer sa bann leson. Minister Ledikasyon i ankor pe esper direktiv sorti kot Lotorite Lasante Piblik pour konnen kan lekol pou rekomanse. Ofisyelman, nou vakans in sipoze komanse Vandredi, ok, le 17. Me nou, nou konnen pour dir tou sa semenn ki bann dimoun in kot zot, bann zanfan i kot zot, nou konnen pour dir sa i pou bezwen osi ganny konsidere konman vakans ki'n fini kouver sa vakans Avril. Alors la, konbyen semenn i reste nou, depandan lo kwa ki Minister Lasante i dir, ki dat ki i donnen. So, nou ekspekte ki letan Minister Lasante i donn sa dat, nou, nou pou konmans nou larantre ofisyelman. Selman pour vakans Out, eski zot annan plan tir li lo progranm la? I pa kestyon tir li, sa bann lazisteman ki nou pou bezwen fer, apre vin anonse. Dapre letan ki Minister Lasante i ouver, i reouver. Pandan sa letan, ansenyan ki pe fer letid avanse pe kontinyen fer zot letid a distans. E larestan, zot in ganny konseye pour prepar tou zot leson pour larantre skoler. Bann pti advice ki nou'n donn zot, se pour zot kapab update zot bann record, parey pour primer, zot bann reading records, zot bann assessment records, e zot osi, zot a pran sa letan pour zot prepar zot leson pour sa term ki pe vini. Savedir zot ava prepar zot bann work plan, zot bann assessment ki zot pou bezwen donnen letan i vini. En fason ki letan zot a repran, zot ava ganny ase letan pour zot kapab travay avek bann zanfan pour catch up avek bann keksoz ki zot in manke. Sekreter Prensipal pour Ledikasyon i dir ki ler lekol i repran, ansenyan pou fer revizyon avek etidyan pour vwar kantite ki zot in metrize an regard sa bann progranm lo televizyon. Provizyon pe osi ganny fer pour met sa bann video lo YouTube pour paran kapab download e progranm pou osi pase lo Telesesel. Fon Pansyon in anons nouvo mezir peyman pour soulaz bann biznes dan sekter prive ki pe lwe landrwa avek zot. Sa bann mezir i pour 3 mwan apartir sa mwan Avril. Unity House i enn parmi sa 27 propriyete Fon Pansyon. I fer plis ki en semenn depi ki laplipar magazen dan sa batiman i fermen e pou reste fermen ziska omwen lafen Avril. Sa i vedir zot reveni pour sa mwan pou ganny afekte. Fon Pansyon in anons diferan mezir pour asiste sa bann biznes ki pe lwe landrwa avek li, lo Mahé, Praslin ek La Digue, avek peyman zot lokasyon. Sa lasistans i pour bann biznes dan sekter prive ki'n ganny en profi mwens ki 2 milyon roupi lannen pase, 2019, e i pour en peryod 3 mwan. An Avril, zot rent, zot lwaye i gratwi. Savedir bann ki pa anba 2 milyon pa pou pey nanryen pour Avril. Pour Me avek Zen, i pou redwir par 50%. Pour Zilyet avek Out, i pou ganny anvoye, me bezwen ganny peye avan mwan finisyon Septanm. Pour bann biznes ki'n anmas en profi plis ki 2 milyon roupi lannen pase, zot osi zot pou ganny serten led avek peyman zot lokasyon. Nou pou donn zot en discount 25% pour Avril, Me, Zen. E nou pou delay peyman pour Zilyet ek Out, li osi bezwen ganny peye avan mwan Septanm. Menm si zot annan ziska Septanm pour fer peyman lokasyon, sa rediksyon pa pou aplikab pour mwan Zilyet ek Out pour toulede group. Msye Marie i dir 59% propriyete Fon Pansyon pe ganny lwe avek gouvernman, e gouvernman pou kontinyen fer peyman plen parey labitid. In dir ki avek sa bann konsesyon ki Fon Pansyon pe donnen, i ekspekte fer en perd apepre 6 a 8 milyon roupi pour sa 3 mwan. Menm si i pe ofer sa bann konsesyon, Fon Pansyon pe ankouraz bann biznes ki zot reveni pa pe tro ganny afekte avek sitiasyon COVID-19 pour pey zot lokasyon parey labitid. Si kelken i tonm dan sa bracket pour okenn sa bann konsesyon, me selman son biznes pa pe ganny afekte avek COVID-19 la, petet still ou ankor pe vann parey ou pe vann, ou income i ankor parey, ou pa pe sa, mon prezimen ou ti ava vin devan e dir, mon pa bezwen sa konsesyon, mon still anvi pey, fer peyman plen, e sa bann keksoz koumsa i ava ed nou pour kapab aziste avek lezot dimoun ki vreman pli bezwen. Batiman Maison Colette i en lot propriyete ki tonm anba Fon Pansyon. Apard lofis, sa batiman i osi annan servis parking. Fon Pansyon in fer parking gratwit pour mwan Avril. Nou annan de mod parking ki lo ground floor, bann ki park par erdtan i pou gratwi pour mwan Avril. Savedir sa ki vini pa pou bezwen okenn tiket pour antre, pour sorti. Tandis ki bann ki'n pey zot corporate parking pour premye ek dezyenm floor, Avril pou gratwi, e zot peyman ki zot in pey Avril, akoz zot pey davans pour quarter, pou ganny pase pour Me. En lot fleksibilite Fon Pansyon i ki pe donn bann anplwayer ziska le 30 Septanm pour pey kontribisyon zot bann travayer. Sa i osi aplik pour bann ki self-employed oubyen travay pour zot menm, e zot pa pou bezwen pey okenn sirsaz. Okenn dimoun ki fer peyman an retar apre Septanm, la sirsaz pou aplike. Fon Pansyon in osi fer remarke ki in annan en logmantasyon dan lakantite nouvo biznis ki'n vin anrezistre e pey pansyon travayer. Sa dernyen semenn la, in vreman sirprenan, mannyer nou vwar bokou biznes en sel kou aparet, anrezistre, annan travayer. Menm i annan petet ki nou'n deza al kot zot, al inspection, nou'n kapab vwar en dimoun laba. Letan ou dir, "Msye, ou travay la?" "Non, mon pa travay la, mon'n vin vizit li, sa msye, mon konn li depi lontan, byen, byen." Me selman ozordi, dimoun pe anrezistre, pe dir ou sa son travayer. Nou kontan akoz zot pe fer keksoz byen, me baze lo sa osi, nou santi pour dir nou kapab annan petet en pti logmantasyon dan reveni, e nou swete ki apre tou sa bann keksoz i fini, sa bann ki'n anrezistre, nou kontinyen fer nou peyman, akoz nou pou la apre keksoz in stabilize. Nou pou en pti pe pli vizib osi, nou pou en pti pe pli vizib dan bann landrwa, inspection pou ganny fer en pti pe pli regilye. Pour le moman, biro Fon Pansyon pa pe ouver pour piblik, me zot kapab ganny kontakte par telefonn, enkli zot hotline, pour okenn lasistans. Peser Praslin ki abitye vann lamazorite zot pwason avek lotel i pe rod alternativ pour vann zot prodwi pandan sa letan ki annan viris COVID-19 dan pei. Nou lekip ti swiv manm lekipaz bato We Are, letan ki zot ti pe desarz zot pwason lo lasose Grand Anse e pli tar kot zot ti al vann dan kominote. 10 er bomaten lo lasose Grand Anse, lekipaz bato We Are pe sarz zot pwason dan pick-up. We Are ti'n mouye pli lwen e se en pti fiberglass ki ti pe fer ale retour avek pwason ki sa bann peser ti'n atrape. Pour en Merkredi, sa bato ti'n anmenn ater en varyete pwason, parmi varvara e zob ti pli dominan. Lavant ti konmans lanmenm lo lasose, aster ti koste, e zot ti kapab aste en pake pwason melanze 100 roupi, ouswa swazir enn tousel ki pri ti varye ant 100 a 300 roupi. Ti napa zis sa, ti annan ankor pwason dan bato. Ti'n estimen omwen 2 tonn pwason bato We Are ti'n lapes. Pandan letan ki nou ti pe esper karang arive, nou ganny reaksyon de aster. Pri pwason i rezonnab, i rezonnab opre bann letan avan. La in desann en bon pe. Par egzanp, ozordi konbyen ou'n aste? Well, la ozordi pwason i 100 roupi pake. Non, 125, en pti pe plis sa pake. E tou bann lezot peser ki vin antre, bann pri pwason i pli ba. E ki mesaz ou annan pour bann peser ki pe kontinyelman al lapes anmenn pwason? Well, mon pe dir zot kontinyen, be selman problenm ki pe arive, se pwason pa pe vann. Me parey letan nou pe antre, nou vini, nou debout la, kot parey laplipar letan nou pe vann pwason kot Tiron, e nou debout en bon pe letan avan pwason i ganny vann. E well, mon annan mon met lo Facebook pour fer en pe promosyon pour bann lezot peser. Me selman pa toultan ki ou pe ganny sans vann tou. Bon, apre, i ase afordab, i byen. Akoz kote Baie Ste Anne, kot Maurice laba, i difisil pour ganny bann pwason koumsa, alor mon prefere vin isi. Apre zot ti'n met en pe pwason pour vann obor semen, direksyon kot Samata Housing Estate, landrwa ki bann dimoun Grand Anse i osi apel Lekos. Zot ti answit al rod lavant zot pwason dan en landrwa Sen Zozef ki apel Lo Beton. 11 er ti'n sonnen sa letan. Propriyeter bato We Are, Elvis Dingwell, alyas Porot, i fer 25 an depi ki i pe lapes. Pour sa enn voyaz, ti annan senk manm lekipaz, e zot ti al lapes dan zanmirant Amirant, anviron 160 a 180 mil notik avek Praslin. Labitid, Sporot ti vann zot pwason avek lotel, Me la ki marse i limite, sa patron i dir ki i pa ankourazan pour zot lapes bokou. Non, aktyelman nou annan apepre 12 lotel ki nou donn pwason, me vi ki annan problenm korona, tou bann lotel napa kliyan, i pa fasil zot osi pour zot al aste pwason kan napa kliyan. Me nou, nou pa ti anvi al lapes nou, vi ki nou'n tann Prezidan, Minis, bann Minis Lapes in dir koumsa pour dir peser i kapab al lapes, i kapab vann son pwason STC pour aste. Menm pri in desann en pe, nou dir anyway, i en ti incentive, at least nou ganny en ti keksoz, nou kapab ganny en pe manze pour nou. Nou'n ale, me letan nou'n revini, nou'n sey rod bann landrwa pour vann pwason. Tousala i dir zot pa'n ganny okenn lenformasyon, zis Prezidan in dir, Minis in dir, pa'n konsilte zot isi Praslin. Prezan i dir nou pwason, si nou le vann, se pa nou kapab al vann Mahé. Be sa tou la i zis bann depans konman menm, wi. Vi ki nou pwason pri in desann, li menm li son bann pri ba. E pour nou pran ankor en deplasman pour ale, i pa worth it, ou konpran. Si fo nou pase, nou sey vann dan komin. E gran posibilite i pa fini tou sa. Akoz dimoun ou a krwar i reste andan lakaz, ou pou war byen byen dimoun, non. Prezan nou, nou bezwen pas kot lakaz ale, ou konpran. I fer nou travay double, nou sorti lo lanmer 8 zour, nou fatige. Prezan la ou bezwen al Lesklave ankor pour al vann. Kan nou ti'n fini zis de vid sak lotel. Donk pa fasil, bro. Peser parey Margantier i konsernen si zot pou annan drwa al lapes, sirtou al lapes bekin aswar, vi ki annan restriksyon mouvman dimoun. Lalwa ki dir depi 7 er Vandredi, ou pa annan drwa sorti. Mon'n al enform zot laba pour demann zot si mon kapab al lapes bekin, zot dir mwan non. Savedir, dir mwan bekin ou bezwen al lapes aswar, ou pa kapab lapes lizour. E mon'n demann en gard, en gard i dir mwan i pa konnen, in al demann anler pli o. Savedir, sa bann dimoun ki fer bann lalwa lo televizyon, mon ti a kontan ganny en konfrer fer keksoz kler, akoz i fer dimoun ganny problenm avek sa bann gard, pa zot ki responsab, zot pe dir mwan sa ki zot konnen, be mwan i pa kler ki en peser i devret fer. La parey ozordi, sa dimoun al lapes, ti dir STC pou pran pwason, oli. STC pa pe pran pwason. Be ki sa bann dimoun pou fer avek? Zot depans sa distans ki zot in ale. Ki pou fer avek sa pwason? Ou menm ou'n war la ki dimoun i pe sey vann son pwason. E i pa pou fini ozordi. Akoz zot pa dir peser asiz, se zot nou a donn zot pour 3 mwan, se moman 2 mwan, mannyer zot oule, personn pa sorti. La dimoun a respe zot lalwa. Me dapre Sekreter Prensipal pour Lapes, Jude Talma, i dir ki tou peser artizanal ki annan en license i tonm dan kategori travayer esansyel, alor zot pou kapab al lapes, menm pandan sa letan ki annan restriksyon dimoun ant 7 er diswar e 6 er bomaten apartir Vandredi le 17 Avril. Sosyete Lakrwa Rouz lo Praslin in dir ki zot in pare pour donn zot sipor lakominote an ka okenn evantyalite dan sa letan ki annan COVID-19 dan pei. An tou, lo sa zil, zot annan en ventenn volonter ki aktiv e resaman avek en group partner, zot ti aranz sirfas ater dan sa latant kot klinik Grand Anse ki pe ganny servi pour screen pasyan avan rantre dan klinik. Avan sa, bann ners ti pe donn sa servis anba sa menm latant, me san en sirfas apropriye, me la sa landrwa in ganny en planse avek carpet lo la. Sosyete Lakrwa Rouz i travay etrwatman avek nou bann partner, parey nou annan Minister Lasante, gouvernman lokal, ensidswit. Alor, Minister Lasante ti kontakte nou pour gete si nou kapab ede pour ed avek zot flooring ater. Me letan nou ti'n war ki sitiasyon son flooring ki mannyer ti ete, ti annan bokou trou, ti dan zerb. So nou'n kontakte enn de nou bann partner ki'n willing pour ede, notaman Allied Builders, Farish Family Mart e Mass Supermarket. E sa bann dimoun in vreman helpful overnight. Zot in provide nou materyo e menm manpower, kot ansanm avek nou bann volonter Lakrwa Rouz, nou'n ede pour nou kapab etabli sa flooring, ki lannmen bann pasyan dan kominote Grand Anse e menm bann staff Grand Anse Clinic in gannyen pour zot servi. E Sosyete Lakrwa Rouz lo Praslin, nou'n fini prepar nou pour COVID-19, e nou annan nou pre-positioning of nou bann stock, nou annan nou bann volonter ki deza lo standby, ki si an ka nou bezwen zot, si zanmen nou bezwen zot pour fer contact tracing lo Praslin, nou annan nou bann volonter ki deza lo standby. E nou annan nou bann partners ki nou'n fini kontakte, ki zot on board avek nou, ki si zanmen i annan okenn keksoz, ki zot willing pour asiste Lakrwa Rouz. Konman parti zefor pour anpes viris COVID-19 propaze, Lotorite Lavyasyon Sivil in konmans en legzersis kot i pe netway erport en pe pli entansif ki labitid. Lekip servis tenny dife e sovtaz kot erport ti pe servi gro rakor delo pour netway car park e lezot landrwa dan zalantour erport. Pli boner dan lasemenn, pardon, zot ti osi netway kot terminal. SCAA in profit sa letan pour fer sa travay la ki napa preski ditou mouvman dimoun kot terminal. I pe osi fer lezot travay mentenans. Eric Frost i manager terminal erport e loperasyon lo later kot SCAA. Avek sa COVID-19, SCAA profite pour fer deep cleaning partou dan terminal. Nou ganny fire service pour bat delo partou dan terminal concourse, avek deor la kot loto i park, anba kot bis i park. Fire service in vini, in bat delo deryer car hire kiosk. Apre nou annan nou maintenance staff osi, i profite pour paint sa bann parking slots. Apre deryer mwan, nou annan nou electricians, i pou fer rewiring, i met cable trays anler. Apre Praslin osi. Sa semenn nou konmans fer en deep cleaning partou dan terminal. Nou annan floor scrubber, nou profite pour fer en bon netwayaz dan sa de erport. Lemonn lanmizik in perdi en mizisyen profesyonnel, Giovanni Antoine Daniel Ali, i ti mor le 14 Avril a laz 61 an. Giovanni ti ne le 1er Me 1958. Giovanni ti osi annan plizyer talan, tel ki lapoezi e lezot. Sa mizisyen, poet, erbalis in kit deryer senk zanfan. Me letan ale, sa zour in perdi dan gran zistans. Pa bezwen ki ou plere, kontrole pou pa ariv ankor. Alala la rezon, alala la rezon. Sa sanson, Letan Ale, ti premye sanson ki Giovanni Ali ti ekri konman en santer konpoziter. Msye Ali ti en mizisyen profesyonnel e son lenstriman ki i spesyaliz ladan i saksofonn. Anfet, trwa diferan, soprano, alto e bariton. Me malgre sa, se son gitar ki ti son zanmi prefere. Pa gade menm, i a tro tar. Son gitar souvan i ti pou akorde pour donn en tune, e en tune ki mazorite letan ti tourn otour en fiy. Reviendras au pays, tu ne verras plus ta case en bambou. Giovanni Daniel, parey bokou ti konn li, ti grandi La Gogue e swiv son letid parey lezot zanfan son letan. An grandisan, in fer son legzanmen entrance pour al kolez. Apre sa, i ti ganny labours pour al etidye lanmizik a profon an Frans. Akote li sa letan ti David André, ki enn son zanmi lanfans. E sa ki enteresan, nou ti grandi dan menm distrik, Mont Buxton. E nou ti al lekol dan menm ti lekol, ti lakres, kot Miss Lorna, Mont Buxton, donk nou'n konn kanmarad depi la, ti pti, be apre sakenn in fer en pti pe son bout. Sa ki ti enteresan, epi nou ti zwenn an 1972, letan nou toulede nou ti ganny aksepte pour al kolez, lekol kolez. Ti annan entrance exam, e nou toulede nou ti sa de etidyan ki ti sorti dan bann lekol an deor kolez ki ti ganny aksepte. E la kot mon ti rezwenn Giovanni ankor, e sa lanmitye konmsi in reformen, ziska 76, letan nou'n fini kolez, e nou toulede nou ti ganny en scholarship ansanm avek en lot garson, Wills Zat, ki pa Sesel an se moman, ki nou ti premye trwa etidyan ki ti al fer letid, ti ganny scholarship pour al fer letid lanmizik an Frans. Sa ti en keksoz istorik parski ti trwa premye Seselwa ki pou al etidye formelman lanmizik pour evantyelman vin Sesel, pour vin profeser, graduate avek en diplonm profeser de mizik. E nou retourn ansanm isi, nou'n travay ansanm pour form lekol lanmizik. Lekol lanmizik ki aktyelman ozordi apel Conservatoire of Performing Arts, ti La Bastille, epi in vin Mont Fleuri. E Giovanni in en zanmi ki'n tre, tre pre ek mwan toultan depi an Frans. Nou'n pas bann moman ekstraordiner. I en dimoun ki mon kapab dekrir li an en mo, en boug ki kontan lavi, ki kontan viv, en bon vivan. E en boug ki ti annan en good sense of humor osi. E i ti osi en dimoun ki ti kontan, ki ti pasyone par lakiltir kreol, lapoezi, langaz, ti ekri bokou bann poenm, bann sanson ki nou konnen. E i ti osi premye saksofonis profesyonnel ki ti ganny formen. Epi evantyelman, in travay konservatwar, kot in ansenny bann dimoun saksofonn, e enn bann dimoun ki ozordi nou konn tre byen ki pe zwe saksofonn, ki nou kapab, letan ou nonm saksofonn, se sel ou tonm Jean Cat, nonm Jean Cat, e Jean Cat ti enn son etidyan. E Giovanni, li, letan mon dir i anrasinen dan kiltir Seselwa, se son tradisyon ki son kiltir. Nenport keksoz ki tradisyon Sesel, Giovanni i kontan. E i pa pou bouz akote avek sa tradisyon, li, i reste avek sa, li. Sa se son fason. E depi 1984, nou'n, konmsi, nou ti dan en lekip ansanm ki nou'n fer reviv lekol lanmizik. Ti annan lekol lanmizik dan milye lannen 70, apre komansman lannen 80, in fermen, e nou, dan 1984, nou'n rekomans lanmizik, kot ledikasyon mizikal i formel Sesel kot bann zanfan, bann zenn i kapab aprann. E la nou'n kontinyen, lekol lanmizik in egziste, nou'n annan en kantite kolaborasyon ansanm. E nou, dan legzistans lekol lanmizik, ouswa dan letan ki nou'n travay ansanm, nou'n fer bokou bann ekspoze mizikal, bann konser. Giovanni ti en enstrikter lanmizik pour plis ki 40 an. Akote son profesyon, i ti annan lezot pasyon. In desarz plizyer responsabilite, tel ki responsab lasosyasyon bann mizisyen, lo komite bann erbalis e lezot. In osi en ziri Dekouvert Paris dan bann lannen 80 a 83. Pandan sa bann letan, i ti'n devlop en relasyon amikal tre pros avek Manu Dibango, ki ti mor resaman avek viris korona. Dan zarden i landrwa kot i ti pas bokou son letan, i ti kontan fler e i ti osi plant legim. Akote lanmizik, fler, legim, Msye Ali ti osi enterese dan laplant medisinal kot in fer bokou resers e menm trouv remed pour serten kondisyon lasante. Daniel Giovanni Ali ti annan senk zanfan e son bann zanfan i dekrir li konman en papa devoue ki ti fer sir i desarz tou son promes. Dadi ti annan en ta rev, en ta lanbisyon. Menm si sa la, i ti annan en ta keksoz i ti anvi fer ankor. Toukou i ti en dimoun ki ti gard li dan okipe, dan li, dan lapoezi, dan lanmizik, lavokal, lanmizik. Apre, i ti en dimoun ki ti very bright dan laspe lavi, konmsi dan nenport ki. Menm relizyezman dan son, ou konpran, mon'n touzour konn li, in fer en pe keksoz pour lapasyon larelizyon, lo kote legliz. Tou ankourazman, ek lanmizik, wi, i enn parmi bann keksoz ki mon kontan fer. Dadi, mon kapab dir ou ti en dimoun ki enjoy lavi dan tou son splander. I ti en dimoun ki enjoy lavi. Kan ou annan bann pti zanfan otour li, i pou vini, i pou pran son gitar. I pou pran son gitar, parey si mwan mon ganny mon laz, si Molo ganny son laz. I pou vini, i pou pran son gitar, kan mon annan video lo mon telefonn, i pou sante, i pou koze, i pou fer joke. Giovanni in osi en zonm avek bokou prensip, e parey bokou dimoun, i ti fer son ve lafason ki son servis lanterman i ganny fer. I pa ti anvi bril son lekor, e i ti oule ki bann madanm ki anmenn son serkey legliz. Me an vi sitiasyon COVID-19 dan pei, i ti ganny en servis fineray dan simityer. Wi, bann madanm ti'n sey zot mye pour anmenn li omwen simityer. Daniel Antoine Giovanni Ali ti antere Zedi dan simityer Mont Fleuri. E nou pas nou senpati avek lafanmir. E avek sa, nou ariv ver lafen bilten, nou revwar bann gran tit. Lakantite ka pozitiv COVID-19 dan pei i reste 11, avek senk ladan ki'n geri e zot dan sant karantenn Beau Vallon anba lobzervasyon. Apartir Lendi, etidyan lekol pou kapab swiv leson lo televizyon e fasilite ki Minister Ledikasyon pe met a zot dispozisyon pour permet zot kontinyen aprann zot leson dan sa peryod konfinnman. Fon pansyon in anons nouvo mezir peyman pour soulaz bann biznes dan sekter prive. Dan lemonn, in annan en logmantasyon dan lakantite ka lanmor ek lenfeksyon koze par viris COVID-19. E nou'n ariv a lafen bilten pour tanto. kontinyen respekte tou bann mezir ki an fors e swiv konsiny bann lotorite e Departman Lasante pour zot avek zot fanmir reste an bonn sante. Reste kot lakour, amwen ki ou vreman bezwen sorti. Pas en bon lasemenn. Bonswar.